see on selge, et ega kunstiakadeemia ilma hoonete jääda ei saa. Me austame ja respekteerime ka Arhimedese seisukohta ja nemad peavad ka väga kriitiliselt hindama raha ära kasutamise võimalusi ja hoopis patt oleks, kui see raha jääkski kasutamata Eestis. Et praegu on võimalik seda raha siis mingite teiste projektide realiseerimiseks kasutada. Küllap me arutame seda küsimust ka Vabariigi Valitsuse istungil. Muidugi on see kunstiakadeemia probleem, aga kindlasti on see ka Haridusteadusministeeriumi probleem ja kogu Vabariigi Valitsuse probleem. Küllap me lahenduse leiame, ega nad lageda taeva alla jääda saa.